Huria ni Tuhata Yesus Kristus, kami perhala do partohonon HKBP serang sengsawa, pasahat Tuhamu amanami inanami, dohot sude ruas naroto permingguan, selamat hari minggu ma dihita saluhutna. Tuhatama nama dongani jala masuk hita, jala hupangido kami, tuhita saluhutna asata jagama, hahomion dohot habadiaoni parmingguonon. Goar ni minggu tasadiron ima minggu rogate manang martangiang. Jala topik ni minggu tahun ima tangiang ni halak na porsea. Marsangak matuhatai marhite par minggu tahun. Atong tapahibul maroha doho pikirata. Tapuka ma par minggu tahun. Tapuji jala tapasangak madibata. Marhite na mga dehon buku di HKBP nomor 654. Marpungo sude. Marhite-hite goar ni dewata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonod do di dok Tuhani, pajojuon muna maau lahu martangiang tuau, jala tangionokku mahamu, jala luluak muna maau, laos jupang hamu, molotung dilului hamu au, sian nasa rohamuna, jadi cupang hamu maau. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan, holan ala asini roham sabingdo, ubahin na terbain hami marpungu di jolom, marsada ni roha martangiang tuho, di parbaga-baga hodo di bahin hatam, molo adong dua manang tolu halak marpungu, marhite goarmu, lehonommu dona pinangidon na sida, ale Tuhan pasaut mababagami, tangihon mapangiduan nami, lehon manatau hanguluan nami, lehon madihami saleleng dihasyanganon parbinotoan ni hasitongan mi dohot dihanguluan saleleng leleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita saya buka di nomor 6 ayat 2 ditambah 4.
Tangion hamu mapati ni debata di minggutta sadarion ima sian patik patoluhon dohot lapatanna. Patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ai hona uhum na dosogot akan namar seneang di goarna dia do lapatan ni oddo ikut dihabir rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olom mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujar narwa manang mangasi marhite goarni debata ai dina tersosak dohot tangiang dohot puji-pujian do si dohonon goar ni debata atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nombar tepatik mi amin. Mardeta sia bukuede HKBP nomor 733 ayat 1 tambah 2. dosat tanagodangi tu adopan ni debata martangyang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pinggahali hami roh tujolom huhilalah hami do rikot doa sini roham disalhut hami halak perdosa. Alani ido ubahin hu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hu parhatopot hami tung najot-jot do hami manimbil sian akka dalanmu nabadiai songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halaman roham hamatian yak kaperdosa alai hamubaw ni rohana do lomo ni roham asa mangulu say sama salhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus say pehot maas ni roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagugon ni tod di porbadia asa tarapul situtu rohanami majuho
asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigay mahata baga-baga taringotay sa dosa. Songonod dohatani Tuhan Jehova nung nga pola hupasisi akka pangalasionmu songonobun jala songonobun manorop akka dosam. Saimulak mahotuau ayahu do si paluaho hasangapon ma didibatana di kijang. Amin. Mardita sa buku di HKBP nomor 240 ayat 1 ditambah 2. Epistel dihita di minggu ta sadarion ima sian sada Samuel sada ayat sia 1:10. Sada Samuel sada ayat sia sahat rodi ayat 10 tajahama marsikat sorin. Jadi dung mangan jala minum di silo hehe masihanna alai hudul do dihudulanna yang gumalim Eli di labung tiang ni bagas ni Jehova. Dungi marbaga-baga maibana nin nama ale Jehova Zebaot molo ditatap roham perdangolan ni naposomon jala dingot hoau jala dang hualupahon ho naposomon jala di leon ho tu naposomon sada anak lehonokku maibana muse tu Jehova saliling mangulu ibana jala dang jadi hona raut pernabung uluna. Ai martangiang di bagasan rohana do si Hanna asal ubit-ubit bibirna dang terwege yang go suarana gabe diri pusi Eli mana mabuk ibana. Alainin nasihan nama mangalusi si toka ali tuanku paropuan na godok roha doa utahe dangdung huinu manggur manang sinumon na koras roha kido na husehon di jolo ni Jehova. Dungi ninna sieli mamangalusi laho mahomuli mardame-dame sai na lehonon ni debatan ni Israel tuhodo na pinangidom sian ibana. Rodisima sahatna martua mana tumangihon hatan di debata jala naupiopsa. Amin. Mari kita siap buku di HKBP nomor 815 ayat 1 ditambah 3.
Tidakon maha porsiotai songon nahina tidakon ni dongata sa porsion disadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova ila ama parguna suatu dosa na tumapalangi dohotan au porsia Yesus Kristus anak iman tubuon si Maria na kalian senton di permedia andora sohabuhan ilo tuhata natu mau na berni di pangumuman ni selatas namata di perjalanan di hau penarsila na tua-tua gunung turun na mulak mulgarnya patuhun na manaitu surgo la hundul siang ni matanya amnai pergugun suatu dosanya di simai ibana ay mamulak sukut tenanau mangumi alak mangulu dohot namati al porsea ton di porbadia jana ado sada kuliah na badia uria hatapan ni Kristen akan mulia dohotasa dosa do hatai mando mula mangulu sukut daging halak mamang do dia muluan nasura amin. Tapi kema ende puji-pujian sian kor paropuan.
Oras ma dihita saluhutna. Tabiki ma titing huria minggu rogate tanggal sia Mei 2020 sada. Na parjolo par mingguon di masa pandemi COVID-19. Pinangido tu salut ruas ni huria na madohoti par mingguon di gerejaon asa taulahon ma aturan protokol kesehatan naung ditotopon pamaretta. Ima memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan, jala unang marpungu-pungu di komplek ni gerejaon, adorang doho dung sidung par mingguon. Siala hara diun muna hupasatami mauliate. Napaduahon, jadwal par mingguon bulan Mei 2020 sada. Hari Kamis, tanggal 10 Mei 2020 sada, parningotan hari hananaik ni Tuhan Yesus. Minggu pagi jam 7.00 sampai selesai wilayah opat 5 dohot onom marbahasa Indonesia dohot live streaming. Minggu siang jam sia 30 sampai selesai tu wilayah pitu walu dohot sia bahasa Batak dohot adong live streaming. Minggu sore jam 10.00 sampai selesai untuk wilayah sada 2 dohot tolu marbahasa Indonesia. Tanggal 10 Mei 2020 sada, minggu pagi jam 7.00 sampai selesai untuk wilayah sada 2 dohot tolu bahasa Indonesia tambah live streaming. Minggu siang jam sia 30 sampai selesai untuk wilayah opat 5 dohot onom bahasa Batak dohot adong live streaming. Minggu sore jam 10 pitu wib sampai selesai untuk wilayah pitu walu dohot sia mar bahasa Indonesia. Napatuluhon ruas natabba. Jinalo do gabi ruas nago di huriat tahun ima keluarga Salomo siaturi Jonawari Boru Munte. Narodo nasida sian HKBP Sibengkurung Resort Tigalingga Distrik Onom Dairi. Nungaing maringanan nasida di Jalan Raya Lenteng Agung Barat, Jagakarsa, Jakarta Selatan, manang wilayah sada. Sayang giat ma nasida gabi ruas na mangulu di huriaon. Napapaton titing marbagas, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma hasudungon tabunan SH CPLHI. Anaknya mata maju tabunan tubuninata Renni Boru Tapubolon sian Pondok Hijau Permai Blok H1 nomor Tulu Rawalumbo Bekasi Timur. Ruas ni HKBP Maranata Rawalumbo Resort Maranata Rawalumbo Distrik Sapulusia Bekasi. Dohot Orwana Feradonna Nababan AMD Boru Nyamatta Parulian Nababan Tubuninata Gentina Boru Manalu Sian Huta Kapung Tipar Mekarsari Depok. Ruas ni HKBP Srengseng Sawah Resort Srengseng Sawah. Partupulon nasida di Patupa hari Sabtu tanggal 2 Mei 2020 sada di HKBP Srengseng Sawah. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 22 Mei 2020 sada jam 8 WIB di gereja HKBP Maranata Rawalumbo, Resort Maranata Rawalumbo, Distrik Sapulusia Bekasi. Sayang getma sude ulaun mardalan dengan jala di pasu-pasu tuhatta. Napalimahon parmingguon ari hananay ni Tuhan Yesus. Di Patu Pahuriat tado parmingguon parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus di hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 sada. Parmingguon di Patupa songon parmingguon nasomal ima parmingguon pagi jam 7.00 WIB bahasa Indonesia. Parmingguon arian jam sia 30 WIB bahasa Batak. Parmingguon sore jam 10 pitu WIB bahasa Indonesia. Riama hita ro jala tabuan ma Bibel do bukit detabe. Di parmingguon ini dung sidung jamita papungu peliat tujulu do hita bahen haporluan tu ulaun pengembangan masyarakat HKBP Pusat. Napaunopon pertanyaan wilayah sada sampai sia di hari Kamis tanggal 10 Mei 2020 sada
Masuk Majolo Jala Pertangyangan Wilayah Tapatupa Musea di hari Kamis tanggal 20 Mei 2021. Napapituhon ibadah Paskah dan syukuran punguan inahanna. Pengurus punguan ina HKBP Distrik Walu DKI Jakarta naing patupahon ibadah Paskah doho syukuran inahanna sedistrik Walu DKI Jakarta ima di hari Selasa tanggal 10 Mei 2021 mulai jam 30 WIB sampai selesai maringanan di Sopo Marpikir HKBP Jalan Damai nomor 1 Pulau Gebang Cakung Jakarta Timur. Ina nagabe tema Paskah dan syukurani ima berpaling kepada Sang Hidup. Yohanes 20 ayat 14 rodi 16. Amang Padita Resort dohot perwakilan sian pungan ina hanna huriatta laho maddohoti acarai. Napawaluhon diakoni sosial. Ruas na di Bagasan Parsahiton. Ima inang nyonya JP manulang boru situmorang bilaya onom. Hatan itu hatta maddok di porsanibana dosata di Bagasan dagingna tuhawi. Asamalua hita sian dosa. Gabe mangulu di hati gorani, hinor honi bugang naido gabe malum hamu. Sada Petrus 2 ayat 24. Napasiahon rapat evaluasi majelis takbisan manang parhalado partohonan. Di Patupahuriat tado rapat evaluasi majelis takbisan HKBP Srengseng Sawah di hari Jumat tanggal 14 Mei 2021 mulai jam 10 WIB sampai selesai. Inganan di gedung gereja. Rapot parhalado partohonan HKBP Srengseng Sawah naniuluhon ni Padita Resort. Agenda rapot parjolo marhadumuan tu evaluasi pelayanan di HKBP Srengseng Sawah di 4 bulanon. Sialai ni sosohon tu sude parhalado partohonan HKBP Srengseng Sawah asaromat dohoti rapot evaluasi titingon magawi udangan resmi sian Padita Resort. Pasapuluhon pendataan ulang dan peremajaan database Jemaat HKBP Srengseng Sawah. Obartu surat Sekretaris Jenderal HKBP atas nama Eporus HKBP nomor 554 garing L18 garing 4 Romawi garing 2021 tanggal 2 April 2021 perihal pengisian dan peremajaan database HKBP asa ganup huria HKBP patupahon pengisian dohot peremajaan database huria. Jala pinangido sikok mai di bulan Oktober 2021. Songon naung ditotuhon di rapot pangula sinode MPS na di tanggal 20 sampai 21 Januari nasalpu. Jala hobartu sermon parhalado partohonan HKBP Srengseng Sawah na di hari Kamis tanggal 15 April 2021 nong salpu asa tapatupa ma pendataan ulang huria HKBP Srengseng Sawah. Hobartu formulir pendataan huria HKBP naung binahen ni Biro Jemaat dohot pil bank data HKBP Pusat. Formulir pendataan ruasi di pasahat ganuk situa wilayah tuaka ruas pilat tabi. Nisosohon tu sude ruas ni huriatta manang keluarga di ganuk wilayah tabi asa dohot partisipasi dalam mendukung program pendataan ulang dohot peremajaan database HKBP Srengseng Sawah. Ima na paradehon fotokopi kartu keluarga, fotokopi akte baptisan kudus, fotokopi akte lepas sidi, fotokopi akte nikah. Tunaung tarpasu-pasu. Jala tapasaha mai tu situa wilayah narotu bagas tabi. Jala songon naung ditotuhon di sermon parhalado partohonan akka ruas ni huriatta naung pidda domisili tu wilayah na baru di lingkungan gereja HKBP Srengseng Sawah tercatat manasida di wilayah naib baru. Ganuk parhalado mangido tu hita ruas asarak mahita patupahon jala mendukung program pendataan ulang huria HKBP Srengseng Sawah asatupa di huriatta database huria na akurat. Siala ganup parhalado pasahaton mauliate ma tuhita saluhut ruas. Pasap plus hadahon ruas namad dohoti par mingguon minggu
2 Mei 2020 sada, 12 ruas nama dohoti pertanyaan wilayah Kamis 20 April 2020 sada, tabereng bema di lembaran na adong. Pasap toluhon, ruas na marulang tahun, parhalalu partohonan HKBP Serengseng Sawa Pasahaton, selamat ulang tahun ruas na marulang tahun di Bagasan Saminggon, ima mulai siat tanggal 3 Mei 2020 sada, sampai tanggal 3 Mei 2020 sada. Daftar gor ni ruas na marulang tahun buima tajaha di lembaran naung di parade. Hatan itu hatta maddok, tongon tahe dengan bahasa dohot asini roha mangihut-ihut ahu saliling ahu mangulu, jaladung mulak ahu masuk hakku ma bagas ni Jahoba saliling lilingna. Pesalmen 20 ayat 6. Di patu pahuriat tado perayaan bersama ucapan syukur tuna marulang tahun di Bagasan Saminggon dung parmingguan arian. Pasap pelopat ton titik pilihan di Bagasan Saminggon tajahabima marhite lembaran naung adong di hitabi. Sudi parhalado ni huriatta maddok moliate matu sudi hita ruas naung mangalehon hamoliatonna. Songonima saha ni titing huria di Bagasan Saminggon saya di pasu-pasu tu hatta masalu na kapiliatai taulas ni roha di hita ruasna. Bahen sangap dohot hamuliau di goar ni tu hatta. Noliate. Maredhita sia bukwede 814 ayat sada laos tapapunguma pelian sada a dohot sada b.
ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriana hinaholongan ni Tuhatai Yesus Kristus, barita nauli sian hata ni debata tuhita saluhutna di Minggu Rogation, imana tersurat di Sada Yohanes bidu 5 mamuka maisian ayat sada saharodi ayat 5. Ujahama hatan di bata tuhita saluhutna jalata payuti hutma di bagasan rohatabi. Ganup na porsea Yesus do Kristus ido naung tubuh sian debata. Jala ganup na makaholongi ibana na manubuhon haholongon ni ido nang natubu sian ibana. Sianodo taboto naung holong roharta dia ka anak ni debata. Molo taholongi debata jala taraduti patikna. Ayodo holong ni roha ni debata molo taraduti patikna. Dada na duk patiknai. Ay nasa natubu siya debatado manaluho portibion. Hapor siya tairo naung monang manaluhot portibion. Isedo na manaluhot portibion, iya so na porsia di Yesus Kristus, anak ni debata, imasahat na. Uriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, adok padohan nama dok tak kenal maka tak sayang. Dong di tada manang dikenal gabi tubuh maholong ni roha. Nani dok nadisi dengan macari kok do sasahalaki patadaho dirina pabotoho dirina patuduhon marite hata pambahenan manang pangulaon na asa ditada jala diaholongi halak. Di sisi nahasik pe tidak kana toras tapasah do poda tu akayana kota na mangalului si rokapna boy mamang mardunga ko tu manang ise alai molo tung duluan mo na gabi sirokap nito dim tudungan sa hapor siyaw ma dangalani rupa dangalani pangkak menang di akadan diyay alay molo alana kana nasudinay boy do duluan monggo orang bagak alek mian non lautu salon do akana dia alay ang go hapor siyaon hok doi nang bui gugaw ni maragam aka natapasahat domu tu tu hadirion ni sasahalaki asa molotakas hadirion ni sasahalak gabi jumpa kita do akan nauli na denggan di padalanan ning uluon di sana sisi saya dong do deba na saya batuduhon hadirion na manang hajonjongan na ana macariko doi batuduhon hadirion hajongjongan identitas ala di sisi nasi dipakai do hadirion manang identitasi holan tampilan sambing dan sesungguhnya hidup bahasa adong halakna mempoles aka perempuan aka ibu-ibu molo Jepang aka ulaon pesta manang natu dia saya memakai make up do dipoles do asa unang tarida nahurangi jala gudang do hadirion ni jol mana songoni mamake polesan-polesan lalu menutupi haurangan do hagalion
alani hamua kamang do tama kenang molo ni taringot tu hajongjongan manang hadirion manang identitas sasitongna nanidok na disi identitas yang sesungguhnya, yang sebenarnya, bukan identitas yang pura-pura atau mengada-ngada. Jalan macari koddo kita manada jalan mangulahon identitas tai asa unang gabi targuar kita aka halak panamak-namak manang mamereng songon bunglon na manang songon dolar nuaing obat tu kondisi berubah-ubah dang na songoni hadirion ni sasahalak lumobi akan ator guar si Tuhan Kristus. Turupuk tahun manaringoti hajongjongan ni halak na porsea tu Tuhan Yesus Kristus. Molo porsea sasahalak tu Tuhan Yesus Kristus manang Yesus do Kristus manang Mesias. Asa saut na binababagani di bata marite panuirang na daripada Nairobi. Molo porsea sasahalak tu Yesus pabuar ibana do Kristus. Ido na tubuh sian di bata ninna si Johannes itu puk tahun. Niat tatus do padohanon. Di sana sisi si Paulus madok siapa yang ada dalam Kristus adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Tinopane baru. Ido na ni si Paulus. Ala yang gos dok na ni si Johannes on. Ganup na porsia Yesus do Kristus ido nang tubuh sia debata. Totu adong do sialana ubana idok si Johannes isi. Ala di bereng mana do halak Kristen abad pertama hati ai lumau binarosian halak non Yahudi. Manang halak Yunani manang aka parugamon asing aka sipilih begu. Nang penungagabe Kristen nasida alai saya diulahon nasida do. Aka somalan najulu manang alanunga ditobus manang naung di palua Yesus nasida saya diulang nasida doa kebebasan na sumaraturan jala ima mambagabi hamaolon manang hasusan tu aka ala Kristen asing ni aka hamaolon anda upan nasida siandungan nasa bangso do panggonggomi hati hai naso makalamohon na jongjongan na Kristen. Aladong di bapangalaw ni ala Kristen ujui na say mabahin kebebasan ni pangalaho nang mangulu beho bartururut ni Kristenon. Idom bahin di suarahon si Johannes ison ganup na porsia Yesus do Kristus ido nang tubuh siat di bata. Molo idok ido nang tubuh siang debata secara sederhana talapati nang daw tubuh siya bonana molo sasahalak seorang di tonga-tonga ni keluarga na patupa persaoran na rusudo debata na saya majahatan debata jala majalo akapuda na dinggan na saya patupa kanulo ni denggan tonga-tonga ni keluarga pasti akaya nakon na akapinoparna ditiru jala diulaho ni aido maksud na nandang daw tubuh siya bonana ini molosot na polo babuana tubuh hida siya debata marite hapor siyaw ni Tuhan Yesus Kristus tentu iko patuduh honor tadi dada marite penampilan sian luar alai sian totalitas di ngulut tahun seluruh kehidupan ini cara berpikir, cara berbuat apa yang kita lakukan dan sebagainya ikut tutudo kita na tubuh sian debata ido na yang takas di hitan nuai hamua kamang do tamakenang mariti turpuk jamita sadarion molo na tuturo hita porsia di Yesus pabuah ibana do Kristus Tuhan
si palua hita tentu tapataridahom mai tapataridahom ma pariti hajongjongatta jala didok muse halak na tubuh sian debata tentu songon debata parholong iko songonima akan na tubuh sian debata gabe parholong maka holongi debata sian nasa roha sian nasa gugu sian nasa ate-ate maka holongi dengan jolma doso dirita maka holongi debata ima hataredani halak na tubuh sian debata songon dia mahita maka holongi debata ima patikta na parjului audo jahuba debatam nina debatata dang jadi marakup au bainomu debatam tidak boleh ada Allah lain selain daripada dia yang kita sembah dalam Tuhan Yesus Kristus unang adong debatan asing nuai godang do debatan asing dada hola debatana na sinobban ya kau puta na soporsia do pitu Tuhan Yesus Kristus nuai debatan asing pegodang ketergantungan kita memakai alat teknologi handphone dak pola be hitaro tu gari jauh membuat buku endeon dok bibelon lu ngadong di smartphone tai memang hamajuan di zaman ini teknologi memberi kemudahan alai ikut manat kita disi ai molo dak kaya beta buka buku ende manang Alkitab ba molo dipatu papungan ina manang panitia gotilon serja serma Alkitab membuka Alkitab olora torop kita undang minaoto membuka Alkitab be ai dia be si tawariki na kronikai do segala macam. Ini salah satu contoh bahwa kita menerjemahon maka holongi di bata. Ay maka holongi di bata berarti songo kita na maka holongi tonga-tonga di bagas terjadi percakapan. Ada nuaing sadia gudang mah percakapan di tonga-tonga di bagas. Marpungu di meja makan sudah maniu handphone na pasti. Pak makata pe mata do nata da pola be gumodang. Mula dong ngasih ni roaban songon dia di WA mak. Gabe handphone itu na gabe media kita bercakap-cakap do tonga-tonga ni keluarga. Dang hadong be sia kita secara langsung berbicara di tengah-tengah keluarga, membangun komunikasi. Ahido tarida hataridan holong ni roha. Wabuana adong komunikasi percakapan. Mula terjadi percakapan terjadi saling mengerti dan memahami. Langsung ini nang hubungan tado debata. Mula tadok holong rohata tu debata. Jarang do hita majahatan debata. Buhama terjadi komunikasi do debata. Marite hatana asa Jepang di hita pangatusion manang habisuhon. Apalagi tabaka persoalan-persoalan kehidupan nata adupi. Ayo dong do sipata olo do sipata songoni. Molo adong sakit hati ni sasahalak manang putus cinta dikecewakan jarang do ibana berkomunikasi. Saya di mana di bagasar rohana. Disomai sudah mana. Tidak mak komunikasi ta meladong na merasa kurang tabu di pakilalan na tak kaya ulo makatai asing ma bolo na ringgas makatai ulo modup makatai do akan na ringgas makatai mai alai bohado mau terjadi gangguan dalam hati tentu terjadi gangguan dalam komunikasi. Alani bohado hita makanguluh pabuana tubuh sia debata hita hataridani maholong ni roha manang makaholong di bata tentu ikon hangulu honot tadi
Daksai holan mendok holong roh aku duho. Ditiki batupul. Nganang mamajalo pasuasu bagason. Olo doho maka holongi mana do segala sesuatu. Na ulu duau nina panguli. Musin na orwani na ulu duau. Alai itak nido. Dung marhasotan na sida manang di rumah tangga. Nak pola dia yang ngulu hobbe holongi. Nak pola disegar hobbe. Idom bae muki kita lah batakon. Nangarong padohan hasian. Sayangku. Sangon na haduk. Apalagi molong nga agak batua. Tole mamang dada nako mapinarohaw. Anggo amat tanga songi bakalahoni ninna. Ape molo tabangun holong ni roh komunikasi na denggan. Tentu gabi segar muse. Idolas ni roh merek akaina ama nang 70 tahun. Alay posobo haida bohina. Alaniaha sonang rohana. Tabu pakilalanna. Dihanguluhon, dihilalahon persauran holong ni roh itong atongan ni keluarga. Jadi molodak tabangun holong ni roh itong atongan ni keluarga isarannya kamanginang tarida deui di persauran itong atongan ni natorop. Idom bae molo ganuk na makaholongi ganuk na tubuh sia debata dihaholongi do debata dihaholongi do nang na tubuh sian ibana. Jadi molo tadok holong rohatta tu debata ikut saudop mai holong rohatta tu akan humaliang. Ido didok di jolong terupuk tahun saya Yohanes bidu 4 ayat 20 pargabus dohala nama dok holong rohanan debata ape diosomi dodonganna ay naso makaholongi donganna na nidana tung songon dia maha holongan na debata naso nidana. Saya undang magabi alasan na hudul jarakona teh jaga jarak kita jaga jarak ape na memang na solomorah ku hudul samping mana alan disugun rohaku tu yana alan ni hacik ni rohaku molo boy so pala pajupang madu ibana ay japi ka si ahay minggu jam 10 esong 10 atau jam 7 menita alani naso holong rohana gabi jaga jarakom ma alasanna sadang unang pajupang doakan asing halak na tubuh sia debata dihaholongi debata ditangion suaran debata diulahon na hobar tulomo ni rohan debata dipatupa dia mana besonang rohani debata. Ya songoni donang maradupun akadongan. Jadi amo kamang duta makinang mau lihat mata dok tu debata. Ala dilihat do tu hita haporsiaon di Tuhan Yesus Kristus uban nagawi mangulahi tubuh kita. Manang tubuh hita di bagasan debata. Ayong gosian hadiriot tado hita maka porsiai debata daktar tulau kita daktar patu pahitai ay nunga madabu hita tu bagasan dosa tatayat do dosa ni si Adam idop bahen di debata anak nasa sadai ay dang adong nabuhi tarpatu pahita asa dapot hita asini roha pamitorion di adupan debata holan alani asin rohan debata di bagasa Tuhan Yesus Kristus mah ido na mambay kita bui majalo pamitorion dapotan asin roha mardengga do debata mardengga do dirita do akadongan ido hapor siaw na nila debata gabi targuar maita kana tubuh siyan debata jadi itape sayu parohado adong nahurang naik ko si patik kausan na kamanginang di na makatidak ko na porsya ni hita dang na songono paduhat tay au porsya di debata Jehovah dang adong so ho sadisi au porsya di debata Jehovah sada ho sadei au porsya di Yesus Kristus au porsya di to di barbadia dang au porsya di to di barbadia dang sada dang dua ho sadisi sada ho sadudui adalah patan ni ima hap panindangion hapor siaon babua au porsia debata
Au proseto di badia, au proses Yesus Kristus. Molo bahasa Inggris, I believe in Christ. I believe in Holy Spirit. Nang ilok, I believe in Holy Spirit. Dak songoni maksudna. Jadi ipe songon holong di rohai dang napat pitor jadi mar proses di basongoni do nang hajong jongatta pabuana tubuh sia debata kita adong proses bertumbuh dengan baik, proses memperbaiki yang salah asa tu denggadna obar tu lomo ni rohan debata nabangiu tamu kamang do tama kenang didok ay nasa na tubuh sia debatado na manaluho portibion hapor siya teido nang monang manaluho portibion targuar do hita saluhun na aka si parbonang aka nang tubuh sian debata aka nang dihamonakon debata di baga satu hata Yesus Kristus do hita saluhun na sian gonggong manidusa do hamatean nunga dipaucat hita sian hahulu mo tu hatiron nunga targuar hita saluhun na aka anak-anak debata jalapanian dihanguluan na manoktongi ima hamonang atas asitong na jala ino naikon sadarata au honotta di padalanan nguluta di portibion dang margugu bisi bolisi sasitongna marite hayon itu ata Yesus Kristus ya anak mate jo hamatiani di dia sorok minin dang adong be tidak ada lagi sengat kuasa maut itu aladang nama dok dang nama mati naso mati hitaon mati do hita aisyah norbu do hita alay hamatian nanaing si bulusot tay dang hamatian na saling ilang nabi alay parhidian asasati tatuhang uluan na manoktongi alanido ikos sadarata pabuana tubuh sia demata kita semua kita adalah orang-orang pemenang molo masa hamaol tonga-tonga ni keluarga jangan ada kata dang cocok behami dang digapi hubungan nami molo adong aka mau tong-tong keluarga harus dan harus yakin bisa diatasi dan dimenangkan. Ai si parmonang do hita salutna. Nung ngadileo de mata tu hita gogo do waso. Tarpatu pahita songon na pinatupan Tuhan Yesus Kristus manaluhon waso si bolis do hamatiani. Nanang songon dia pe parsorian ngulu na tadupi jangan pernah mengatakan saya tidak mampu. Unang magabe mar mental akan natalu hitaon. Kofiton pe unang gabe alani kofiton gabe bermental natalu kita. Mabiar tahuton. Harus menjadi orang yang menang. Ainu nga di pamonang di bata hita di bagasan Kristus. Buasa jujut hatahutok kita mabiar. Ida nagabi persoalan mo ay. Aladang tahanguluh na porsiyaw ni. Dakta pakai perlengkapan senjata rohani na niliho di bata tu hita ganup. Alani magujut talu kita. Suri kita pasti. Nada holan alana ni dok nang permonang do hita di bagasan hapor siyaw di tuata Yesus Kristus. Ala hita suri pasti ingin menang. Ganup Aris Potari Martinez Meja do hami gipiga kadong paraladu. Marset di bagasan roha buah samona. Dalam molomonang las rohat. Alam molo talu ba New Sahope badenggaton. Marhite na talu gabi dong kemampuan lau badenggaton. Alay gudangan portibion mangarok kita marhite na talu laos mabaik kita gojap jalan mate. Apa sebenarnya nguluon ada proses yang harus dilewati supaya menjadi orang sukses, mana orang berhasil. Alay jodoh gudangan aladang mampu dang tolak na batolema oma bagiaku na mangulon ninna dang adongi Allah tidak pernah menciptakan orang oma naltu api naroko oma tu ban magijang dang adongi sude di topa de bata jol maon denggan
terlepas dari persoalan fisik. Sudi dilihat di bata roh na dingkan. Jala taingot do. Adok sahalana pakpang. Dadong sesian na manukun alaniya hay bana songoni alan dosana mana sakadia. Dang alan dosana. Alay kon nyata perbuatan Allah dalam hidupnya. Dungi di pamalum Tuhan Yesus ma ala kinin na. Akas iparmonang do hita saluhut na di bagasan hapor siyaw di Tuhan Yesus Kristus. Jala hapor siyaw taido nang ngonang manalu portibionin na. Alanido hamakamang do tabakenang buhado hita patuguh na porsiyaw ta. Iko pakiot ta do nasa upaya. Iman itu harus dikuatkan. Supaya dia kuat dan kokoh. Ay belum menjamin halak na liling mang Tuhani ngatikos sa porsiyan na. Ay si Judas Iskariot 10 tahun lebih rapdo Yesus. Dibigay hata jamita na binarita ni Jesus. Di idaibana do kapambayanan na pinatupan ni Jesus. Alay tidak berubah. Malah tu panikotad do dalan na binuwa di mana. Dang nama dok kamang do tamakenang dang boy padengganon be roha do pikirata asa degan hapor siauta mangulu jala maparbuwe nani songon na yang idon di bata dang nasobui bui do. Ima naik ko si pangiduat tatu di bata asa dileo tu hita to di berbadia. Asa dileo tu hita pahabisuhon. Lau mangurupi mangguguhon do patao kita lau madalani area ng ulut taon mamake hapor siyaon ni debata na nileon na tu hita ganup. Asa dada holan targuar hita si parmonang di padalanan ng ulut taon song Kristus nang ngonang manaluhan na matian do gonggo manisi bolisi alay tutu makorhon na dinggam may tu hita ganup nang tu na humaliang. Hamakamang do tamakenang minggu tasadarion ima minggu rogate namar lapata martangiang jala topik ta tangiang niak kana porsia. Nanidok na disi akan natubu sia debatahi taon alani porsiaut ta Tuhan Yesus Kristus totu ikat patuduh honot ta do. Hadiriota akan nang tubuh di bagasan Kristus. Marite na martangiak kita udah debata. Marite na berkomunikasi kita udah debata. Ido patuduhon pabuana tubuh kita saja debata. Ada komunikasi. Terus tabangun komunikasi. Dada holan titiki menghadapi persoalan-persoalan ningulu kita. Manang dada holan hala kepentingan sampai kita berkomunikasi do debata. Alai marite na berkomunikasi kita do debata gabi taboto do aha do na pinangido ni debata. Aha do na ni halomo ni debata. Sia kita naik kursi ulahonot ta adalah sipatu paot ta padalana ning uluta di Portibion. Dada holan markomunikasi hita do debata lao pasahaton akapangidu wata sabing. Alai marhite dang berkomunikasi hita do debata gabi taboto do nang dohonon debata tu hita. Ay tangiang komunikasi na dua arah deh. Ido na salah si pata martangia kita sehola kita nama kata itu debata. Api tangiangi nama katai debata do hita do debata. Dialog ada komunikasi dua arah. Ala jujut do pehala Kristen maka porsiai manang mengatusi tangiang itu hanya satu komunikasi. Saya do dengan Allah. Alanima gabina di bagasan rohanai ma saya dok. Ahmad hataridana mana pangatusion na pabuak tangiangi komunikasi dua arah. Perjulu hasahatan tangiak tait isi do kepada Allah.
Allah yang hidup, bukan Allah yang mati. Tentu kita na berkomunikasi do debata na mangului ikut tinggil tangi kita. Tuna nidokna, tuna pinangi don rohana. Ido tangian, tangi. Dugina paduahon mana sorna asa tatusi jala tangulu apa buat tangiangi dua arah. Ido na didok ni Tuhan Yesus na pinangido na kasisi atau Yesus ajari kami martangiang. Sesama dosa nami songopanisa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Ido diajar hot Yesus martangiang. Alai godangat tu hita na martangiang sesama dosa nami li Tuhan asa una tarabba pas-pasum tu kami. Ape diajari Yesus tu hita martangiang sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan. Alai molot kabelau rohata tu asa unang terabat gabi hita do martangiang sahalat tu di bata. Ape di bata mengajari hita sesama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan. Jadi alani maka manginang mukira saya di bagasar hatta maturusa ka na sudenggan na binandongani haci ni roha tole ma anggo terus madedang mo iguga to ni anggo pasupasi baro madah anggo namanya sadu-sadu dongani pati jutura Tuhan aidang subtas dope wa usaya sadu dosan alai luka dope ison dangang dope ubat na ui pamalupun lukaon nang penunga marubat tu dokter na jago do akan asin. Iman na jut taulahon. Alani molo didok minggu rogaten wai ikut takas tu hita. Pabuara kana tubuh sia debata hitaon tapatu pama komunikasi. Makatai mahita do debata. Mari tangiang. Dalam molo martak makatai tado debata mari tangiang berarti nata pursiai jalan apa tapa luas tong debata makatai itu hita mari tangiang. Dungin apa duaon tangiang ima hosa hapursiaon niganuk akan hapursia. So kita namar hosaon ay molo suadong dihita oksigen. Tentu terganggu susudi, terganggu do otak ta, terganggu do hita menguluan akaulau ta. Jala ala hurang oksigen tu otak gabi godang jol mau pingsan do akan hasil. Hurang oksigen di pamatak tahun gabi terganggu ma mekanisme ni tubuh tahun. Dang bu hita mangula manangaha. Songoni do nang tangiang. Hosa hani hapursiaonnya kana porsia deui. Na nileo debata tu hita. Asa molo tutu hita mangulu di bagasa partondion ikon ulah honota do martangiang. Dalam marite minggu rogation di pasunggul hodo tu hita ganup. Asa hita ganup keluarga patupa keluarga na martangiang. Najulu di bona pasogir 1 tahun 70-an nenna molo mamulus isarani sia-siatar tu tarutung manang sia tarutung tu Medan sia tarutung satu siatar saya tarbigido di ganup jabu borngin nai marede keluarga doa martangiang panindangion ni pige-pige patita di najulu nenna alai dung ro hamajoni zaman ba songoni ma dang-dang be tarbigi akan dihitan. Patupa pertanggiangan di keluarga marid di jolok martangiang. Yang godison apalagi ya kartahon nama ulan. Saya gudang dua kasih dalian. Ai karijo jalan macet dan segala macam maul. Ayang go taringo tu partikiani doa ka kesibukan natawaid do isa sitongna. Alai bohado hita nuaya ka keluarga-keluarga di bata patupai paling tidak mul subuh ke pari bahasa hari minggu record deh hama kamang do tama kenang
asa sadahosa hita tunga-tunga ni keluarga, sadahosa hapor siaon. Ayalani hamajuan ni zamanon dak tabuto biya kaya nakota. Majalo ka informasi doa ka falsafah pengajarion marite alat canggih handphone dijahai secara tidak langsung terjadi proses pemasukan ilmu, transfer pengetahuan. Nabui mengganggu hapor siaon. Ngolodak tapatupa persaoran songoni tunga-tunga luar keluarga. Baulura gabi jupang mai tunga-tunga ni keluargai. Keluarga bineka, keluarga pluralis manang nano-nano amat tai HKBP natai Pentakosta dak danaki somaragamo manang sadanai silom daga macam ayope sipati kosod do songono muladong di tunga-tunga ni keluarga dua bendera ana waru martangyang nanroha sada tangyang na ay tangyang do tangyang na KBP Pentakosta ay dia tangyang dua gereja alaniah mai aladang bersama-sama bersekutu bersama dengan Tuhan tengah-tengah di keluarga jala patupa komunikasi rabdo debata tengah-tengah di keluarga alania mo kamang utama kenang songon hosa hapor siaut do tangyangi marsitutu mahita martangyang ido dido Tuhan Yesus Kristus tuktuki hamuma saya bukaon na do ketuklah maka pintu akan dibukakan carilah maka kamu akan mendapatkan adang nahata nagampang dari manang nahata bercanda di ala memang tangiang ni hapor siaut tai molo tatangyak ko di itu debata pasti di ala debata si tangiang si tangiang nangarong naso tarpatupai bana segala sesuatu pasti ala kerjakan sada tiruan nama si harga do tuhitan waeng di partikiata sinuaingon nabi nah ini si Hanai seorang yang menurut pertimbangan dunia tidak mungkin lagi melahirkan seorang anak tapi dia berdoa dalam iman martangyang di bagasan hapor siao dialusi di batado tangyang jala hitape dang na tangyang hasomala do na naiko si patupaw tangyang na di bagasan hapor siao jala tau sahaw may martangyang di bagasan hapor siao di tengah-tengah ni keluarga manang di dia pita maringanan jala pos maruhata di si pasal to ni di batari ombartu halehetan na asa marhite hasasaut ni tangyang natapangido to di bata di sima jupang hamuliaw ni di bata las ni roha dihita saluna amin. Moliate mahu pasatami tuho oleh Tuhan na mamakulingi hami marhite hatam na badiyai di paingotoro hami saluhud na babua akan ang tubu sian debatado hami akan atubu siakodo hami marite hapor siaon di anakmu Tuhan Yesus Kristus jala hapor siaon ipe na binasa basa mudo tu hami jala hapor siaon ipe nagabi ujan di hami lau manaluhon jala makamonakon ngulu na nilihommu di hami di Portibion alania li Tuhan bergugui patau jala persahalai hami saluhutna lau makanguluhon hajongjongan nami akan tubuh di bagasako marite na patupahon akan nahobar tulomon ni roham mangulahon akapatikmu makaholongi ho siya nasa roha hati-hati dugugo nami songona makaholongi dongan nami jolma dusod diri nami jala pabua kana tubuh siako hami ikototo kami patupa persaoran narusu marite tangiang majaha tam nabadiai do persaoran do to asa
tutuhami akayanakommo na manada jalan na makapurseho na mangatusi jalan na mangulahon salu akan na pinangido ni roham patupahon akan na hobar tulomo ni roham songoninang pasahaton aka pangiduan nang hili-hili nami tuho mariti tangiang na dibagasan hapur siyaon alani ali Tuhan urupi pargugoy mahami mariti todim na bariyay mulai tema hupasata mi tuho ala di ramoti jala di ingirikodo hami di padalanan ngulu nami di bagasan sada minggu na salpu boy hami marpungu di bagas jorom di bagasan sadarion alani li Tuhan gabi pilihan na khusus ma parmingguan namion tuho jala urupi mahami asa toto kami marsitutu mamuji la pasanga pokok di salu pardalanan ni ngulu nami ganup marsada-sada jala di bagasa tikyon aliamang hutangnya ko kami doa karuas ni huriam nasubui marpungu marsaur rapdo tami mamuja pasangapo di bagas orom di bagasa parmingguan arianon siala ni akka persaiton nasongkop tu pamatang nasida ima inanami inang JP manulang borus tumorang do inanami inang manulang borus majutak sian wektulu homali Tuhan na mangaleo tu nasida hai pasod do asikopon ni hamalumon asabuy nasida li Tuhan madalani area ning ulo nasida tujuluanon lumobi marsaur do to mamuja pasangapon kuarmo na badiyay do mangulon akaulan nasida si ganupari songoni nang ali Tuhan di bagasa tikyon utangnya ko kami do akadongan nami na marulak tahun di bagasan ari tulu bulan 5 satu bagasan sadarion ari siap bulan 5 2020 sada horma na mangaleo tu nasida gajang ni umur hasisikop ni hai pason do akaragam ni pasu-pasu do akanauli na denggan nang pinaradim tu nasida asa marlasi roha jala mariaya nasida lau madalani ari-ari ngulu nasida tujulanon patupahon akaulan nasida lumobi patupahon akan obar tulomo ni roham hutangnya ko kami do akan nasida marulak tahun di bagasa sada minggon ali Tuhan saya pargugui jala parbisuki nasida madalani ari-ari ngulu tujuluanon songoni nang aliamang ubegi hami nang mula tu labung mudo sahala na posom ima nang nahyamang ulun huriam hakabipi akatiki-tiki na kasalpu na posom padita esaya na baban na manadikon inanami inang burutubing do akayanakon do pinoparna asima roham aliamang di keluarga na tinadikon asa lehoma pangapulion do gugu asa margugu na sida liamang mangadupi si taon nonon parsirangan do nahinaholongan ni rohana sida asa totong na sida pasahatot dirina tuho jala mangungido pangurupio do hagugur siako dia pardalanan ning uluna sida tu akari-ari na mangiut aliamang nabasa songoninang hutangnya ko kami inanami inang preses inani preses nami amang padita Bernard Manik inang boru ari tonang ngatongon dirawat di ruang ICU RSPAD ibotohoro le Tuhan parsahito na songgob tu pamatang nasida alani asima roham say pakema aka para medis ng ubat lao parohon hahi pason ng hamalumon tu inanami dalalehom ma hiras ni roha ng tugon ipakirimon di bagasar roha ni inanami asa toktong imana makirim bagasan hapor siyaw tuho majalo aka hamalumon ng pinatupam mariti aka para medis atong sa hadihoma ngulo nami aliamang
Urupi jala pergugui mahami saluhutna. Di padalanan ninggulu nami dia ka arirna mangihut. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Martangia kami Tuho. Amin. Nari di mahita siang bukuin di nomor 810 sada ayat sada duna mangihut laos tapa punguma peliata. Tapasaha ma piliat tahun tu debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banu Wagijang. Hodo harorowan ni saluhut si leon lehon na dinggan dohod nasa uli basa na mauli utus. Hupasata mi masianan lehon mi tuhami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus ijolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilianon pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni sileon lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Leon mi tondiro di bamataku osado
Ia manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaummu, sai saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon ma tuhami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Hunak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho, disondakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de Batama bohina tuho, jala di pasahorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma di tahat salut nak. Dong do namar lak tahun, ate, adong do, ya, bau pangidu hama tu hamu akamang nang nami, namar lak tahun sadarion, amang Kristof tung orang, inang Jenti Boru Purba, inang Marianti Borisna Bella, Mika David Parpaung, Ruth Boru Marpaung, Marta Isti Borsnaga, Riana Utahayan, Berton Mangiutu Manalu. Sudema akan natar ke warison. Bah, lah sadong naro. Berarti nah sadong do nomor ulang tahun. Lagi martangyang dura. Bangidu hamima asaro tujulu akan marulak tahun natar surat di tiktingon napula be waraho kami gabe udang habis tiki Roma oke panjang umurnya amang siringuringo ulang tahun dah mang siringuringo lagi sudah mulia setamu amang siregar iya sersombai tamang panjang umurnya bisa mamang kamu serta mulia inang
berak pola. Sok kamu raja pemaisuri doa kamu sonari. Ya, sehat terus ya. Panjang, naikkan tonnya, naikkan tonnya. Panjang umurnya serta Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Nyanyi sana. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, Tuhan berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati. PT juga dong li, korek. Ayo dan galak dope. Nggak ada yang merokok pula lagi. Amang si Nababan, amang Nababan minjam mancis. Ada nggak sih? Oh, udah amang Nababan. Kita dulu sama amang Nababan, sekretaris. Amang Nababan sekretaris di situ. Amang, mancis. Amang Nababan. Cari dulu Mamang. Oh ya, oke. Iya. tiup lilinnya. Hidupkan lilinnya, hidupkan lilinnya, hidupkan lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Kebanyakan lilinnya. Udah, ini aja nah. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya. Menang Jo, lo galak Jo. Nah, itu Jo. Nah, bentar dulu. Sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Satu, dua, tiga. Tiup lilinnya, tiup lilin. Ikut nama dong. Oke. Oke. Jadi kalau mewakili Hamuna 5 ala inang situa buru tapi ya memotong ate. Iya. Kuenya potong kue, tole mak lagi potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, bagi kue melatena, bagi kuenya sekarang juga. Sekarang juga, sekarang. Baik kamu mak, bikinlah dulu biar aku yang ngasih. Aku memang ngeliat Tuhanmu sudi. Nah ya, potong mami. Jadi anggo hamu na marulak tahun, aku memang ngeliat Tuhanmu. Jusuk saya huliat Tuhanmu ganup, hamu man mangalian. Tuaka, oh.